Bi cheren sessanta dies pro ch'acabare totu sos acertamentos, fintzas sos esames tossicològicos dispostos dae sa Procura de Tèmpiu pro crarire comente est mortu Giampaolo De Martis, chimbantasete annos, de Bultei, residente in Terranoba. S'òmine est mortu sàpadu coladu in ambulàntzia, cando che lu fin juchende a s'ispidale a pustis de l'aer firmadu chin su taser de sos carabineris. Aiat chircadu de si ch'intrare a unas cantas domos in su bichinadu Santa Mariedda e at irfadadu sa zente chi fit colande. Pariat fora de sé e cando at bidu sos militares at sichiu a facher burdellu e at fertu peri a cara a unu de issos e est tando chi an impreadu su taser. Ma su fatu at pesadu unu dibàtidu fintzas in àmbitu polìticu. Sa notomia eris at dadu unos cantos inditos chi sun de cunfirmare e De Martis a cantu paret est mortu pro un'arrestu cardiocircolatoriu chi non b'intrat nudda chin s'impreu de su taser. Una lìnia apogiada dae deretu dae su sindacadu indipendente de sos carabineris chi in una nota firmada dae su segretàriu generale Luigi Pettineo sutalìniat chi sas mortes ligadas chin securesa a su dispositivu sun raras a livellu internatzionale. A sa notomia fit presente su consulente de sos duos militares indagados, su dutore legale Francesco Serra e peri s'abocada Maria Paola Marro de su Foro de Milano. Sa notomia at cunfirmadu patologias cardìacas chi bi fin zai dae prima e istabilidu chi sa ferta in mentes fines non b'intrat nudda chin una assachiada. Non bi fit su consulente de parte pro sos familiares de De Martis, assistios dae s'abocadu Marco Manca, chi torran a narrer chi an una fidùtzia totale in s'operadu de sa magistradura e in s'ìnteri sichit s'inchiesta pro omicidio colposo de sa Procura. Est galu unu misteru su ferimentu de Carlo Boi, bintinoe annos, sucursu custu manzanu a ora de sas sete e mesa in Ulìana, in su coro de sa bidda, a pustis de una telefonada anònima a su chentedòichi chi sinzalabat sa presèntzia de un'òmine in conditziones grave in su cursu Vittorio Emanuele. Sunt duas sas fertas, una in sa cossa de manca e un'àtera imbetzes in sas ìmbenas. A su locu sunt arribbados sos sanitàrios de su chentedegheoto chi che l'ant giutu deretu a s'ispidale Santu Frantziscu de Nùgoro ue est galu ricoveradu pro totu sos esames. S'òmine no est in perìculu de vida ma pro como no at galu mancu ischiu nàrrere a sos incuirentes Comente mai l'an fertu e pro ite? In Ulìana in custas dies, fintzas a dumìnica bintibator de agustu, b'est sa festa de Santu Lussurju e como sos carabineris de su Nùcleu Operativu e Radiomòbile de Nùgoro sunt sichinde a indagare. Sa Giunta regionale in sas dies coladas at aprovadu sa còmpora de duos trenos a idrògelos pro sas lìnias Pauli-Ìsili e Macumele-Nùgoro, un'investimentu de bintinoe vìrgola bintichimbe milliones de euro chin s'obietivu de apretare sa decarbonizatzione de sa rete ferroviària a iscartamentu menguadu in lìnia chin sos obietivos de su Green Deal. Est istadu un'investimentu chi at a beru a favorèssere sa transitzione ecològica e a garantire ecuidade, isvilupu e sustenibilidade, l'amus pediu a Giorgio Querzoli, responsàbile iscientìficu Legambiente Sardigna e professore de s'Universidade de Casteddu. Sutalineande chi oramai sa tecnologia de s'idrògenu est superada, ca costat tropu e non rendet pro su chi costat, e chi in totu Europa sas lìnias ferroviàrias oramai sunt eletrificadas, su bonu a energia birde, professor Querzoli nat chi b'est un'alternativa. Est rapresentada dae sa lìnia ferroviària Nùgoro-Abbasanta a iscartamentu ordinàriu, pro sa cale RFI at presentadu un'istùdiu de fatibilidade a su Ministeru de sos Trasportos. E diat èssere un'infrastrutura importante peri pessende a su fràvicu de s'Einstein Telescope. Sa lìnia Macumele-Nùgoro difatis, comente est como, si non si mudan sos binàrios e su percursu, no est adata a fagher cùrrere unu trenu a idrògeno chi at a sighire a caminare a trinta chilòmitros oràrios ca su percursu est totu curvas artziadas e faladas. pustis chi su Comune at detzisu de tancare su mercau de Sant'Elia, su benidore de sos mercaos cìvicos de Casteddu est torra unu tema polìticu. Francu sos mercaos de San Benedetto e de Ruga Quirra, in su duamiza e bintibator mancunu est resissiu a arribare a pacare sos costos pro su trintachimbe pro chentu chin su cànone de sos concessionàrios. Pro sas càssias de su Comune semus faeddende de un'impinnu de duos milliones e otichentamiza euro. Sas situatziones prus crìticas sun in su mercau de Sant'Elia, chi b'est resessiu pro su sete pro chentu e in su mercau istòricu de Santa Chiara chi imbetzes est arribbau a su batòrdighi pro chentu. Ma si pro su Sant'Elia oramai an iscritu sa paràgula fine, pro su mercau in palas de Piazza Yenne est galu totu a detzìdere. De sos deche box presentes in s'istrutura oje però b'at abarrau pacu e nudda. Fintzas a frevàrgiu de s'annu colau su mercau contabat chimbe operadores e unu ristorante, como però sos concessionàrios sunu duos e su Comune, chi at in pessu aprovau una motzione in antis de mesagustu, como est pessande a torrare a bida su mercau provande chin unu afidamentu esternu. Una nova chi at dau ispera ma peri pistichinzu a sos operadores. S'ispera de sos operadores est chi si resessat a assentare sos tretos a fùriu de su mercau chi como sun abbandonados ube chircan amparu pessones vagabundas e bi sun problemas de securesas puru ca sos esercentes difatis an denuntziadu chi prus de una borta an chircadu de intrare a fura. Una barriera contra su burdellu andat bene, ma fata de vasos de neulache postos in su parapetu chi dat a su parchègiu de s'autostatzione de s'Arstr. Est sa proposta chi sos commerciantes de una de sas carreras printzipales intrande a Nùgoro chin s'azudu de su Presìdiu Turìsticu Nugoresu an fatu a su Comune de Nùgoro. Sa punna est cussa de evitare chi si ponzan una trintina de metros de paratias pro sas cales su Comune, in s'ìnteri de s'amministratzione Soddu, at bintu unu bandu PNRR. Pro chie traballat e istat in carrera Trieste no est una cosa bella meda de bìere, ma pessan chi siet peri periculosa pro chie bi traballat, pro chie b'istat e pro chie colat in cussa carrera, ca in su primu tretu Custu parapetu est meda prus bassu de sas artàrias de seguresa prevìdias, arribbende in carchi tretu a sessanta centìmetros. Sos cummerciantes e sa Pro Loco ant zai adobiadu una prima borta s'assessora a sos traballos pùblicos Giulia Corda, chi at programmadu un'àteru addòbiu in capidanne, a pustis de aer pedidu a s'ufìssiu tècnicu de su Comune comente est sa chistione pro cumprèndere ite si podet fàghere.